Oke guys, di sini aku mau bikin video upgrade RAM untuk Lenovo, untuk laptop Lenovo S145 AMD A4 ya guys. Yang dulunya udah aku upgrade SSD-nya ataupun harddisknya, aku upgrade jadi SSD NVMe. Nah ini aku mau update RAM-nya. Kita cek dulu task manager. Soalnya boros banget guys, RAM 4 GB itu nggak cukup. Nah, biasanya kalau buat kerja tuh sampai penuh 100% guys. Coba apakah kelihatan di kamera. Ya seperti itu guys. Itu 67%. Aku mau upgrade, jadi kita langsung aja bongkar guys ya. Oke guys, di sini langsung kita buka ya. Sini udah ada RAM-nya, RAM bawaan ya, yang 4 GB. Potongan udah ini Ora di unboxing rusak, iso ganti. hijau Ora iso. Oke. iku nih Bawaannya ya kurang 4 GB. Kita upgrade jadi 16 GB. iso tadi Makanya harus coba sih. Oke. piro 100. Sing larang sih SSD ini. apa mau coba SSD ini biar aku ganti, tapi ya urung iso masang dewe biar urung paham laptop, karena SSD ini sih 800 sama sama ora SSD netok masangnya 100.000. Oke, booting ya guys, berarti bisa ya, booting. Oke, langsung booting. Oke, booting. Kita cek dulu taskbarnya. Lega banget guys. Tadi 90% jadi 13 guys. performance
Kurang ketok. Oke guys, memorinya kebaca 14 GB. Oke guys, jadi udah ini bawaannya. Kalau soal nggak ada perbedaan sih ya nggak tahu guys, soalnya ini laptop kentang ya. Cuma sekarang prosesornya 100%, memorinya cukup lah. Mantep, langsung kepasang. Oke, terima kasih yang udah nonton sampai habis. Yang mau beli ya harganya sekitar 400.000 guys. Ini ya, Vigen Platinum 400.000. Beli di Shopee. Oke, segitu aja guys videonya. Terima kasih yang udah nonton sampai habis. Mohon maaf kalau ada temanku yang datang tadi ya nanya-nanya. Ya namanya bikin video di tempat kerjaan guys. Dukung terus. Ntar pokoknya kalau ada kendala ya aku buatin shortnya ya guys ya. Oke, bye bye guys.